Hallo, Schatz. Hallo. Du, segg even, höör even, wo weer dat egentlich? Harrst du nich vandaag dien Dokter, Psycho, Dings dor, Termin? Ja, ik was bi Psycholoog vandaag. Un, kunn he helpen? Na ja, he hett mi fraagt, wat mien Problem is. Un wat hest du dorop seggt? Na, ik hebb hum seggt, dat ik Minschen neet so recht utstahn kann. Ja, aver dat is ja nix Besünners. Also, dat kann ik ok nich so goot. Nee. Aver dor hett he, ik weet neet, heel raar. Dor hett he mi en Haufen Rindviechers op en Blatt Papier maalt. Koien? Rindviechers, Kieen, ja. Aha. Un wat sull dat bedüden? Ja, do harr ik de Blatt Papier dor vör mi liggen mit de Haufen Rindviechers. Un do seggt he doch tatsächlich an mi, ik sull nu op de Scheißviecher oppassen. He mutt even wat erledigen, he kummt foort weer. Dat hett he nich seggt. Dat hett he seggt. Un wat hest du do maakt? Ik bün ja neet doof. Ik hebb dor en Schütt ümto maalt un bün na Huus gahn. So is recht. Harr ik ok so maakt. Ha, danke. Bitte.